Durung puput bande istri mabawa. Inggih. Sadurunge puput I Jero Bendesa Watu mabaos di kala punika. Saget asune nyakali. Tan dugi ngraris wenten asu sane mamunyi saha nyakalin suaranipun di kala punika. Ciri ada tamiu teka Riantukan kadi asapunika kawentenan cecirennyane, nanika macihna wenten tamu sane pacang ngrauhin. Bande solanang raris nyagjag. Gelisang carita caritayang titiang. Rikanjekane punika ngraris I Jero Bendesa Lanang nyagjagin kawentenan sang wau prapta. Tengkejut dane menyingak. Disasampune I Jero Bendesa sampun prasida ngantenang sang wau prapta punika. Wih, Dewa Ratu Agung. Katenggama kawentenan anggan Ida I Jero Bendesa. Parekan Ida Jaya Prana. Rawuh tangkil. Ariantukan sang sane ngrauhin punika tan wenten tios, wantah parekan ia I Nyoman Jaya Prana. Gegesonan jero bendesa ne nyapa. Mawasana ngagesonan pisan I Jero Bendesa, nyagjagin kawentenan sang wau prapta, sang maraga tamiu. Mai Nyoman dini malinggih. Nah, saha nglantur I Jero Bendesa mabaos, nah, niki nen malu Nyoman, Nyoman Jaya Prana, mai nen malu dini negak Nyoman. Apa mirip ada sarang. Menawi wénten sané gumanti saratang Nyoman tekéning gelah, mangdané sida Nyoman ngapiterangan kapidurus Nyoman Jaya Prana. Nyoman nampa titah Ida. Inggih, riwus puput kadi asapunika baos I Jero Bendésa, ngraris prasida kacawis antuk I Nyoman Jaya Prana. Singgih nawegang titiang I Jero Bendésa. Sapangrauh titiang wantah ngamargiang titah Ida Anak Agung. Nikain bapa mangda uning. Yén manut pucuking tatujon Ida Anak Agung, saha sapangrauh titiang dados duta, mangdané sida I Jero Bendésa weruh tau manut sakadi titah Ida Anak Agung, pinunas Ida Sang Narapati. Bapa nyadia ada Nyoman walang ati. Riantuk kadi asapunika manut atur sang maraga utusan, ngraris katimbal antuk I Jero Bendésa. Nah, niki nén malu Nyoman Jaya Prana. Yén suba kita nyén raos I Déwa, bapa tuah sida nampi. Sida bapa lakar ngisi. Jaya Prana nuli raris matur sembah. Ngraris dikalané punika, ya I Nyoman Jaya Prana nyakupang kara kalih ngaturang sembah pamekas ring I Jero Bendésa. Rawuh titiang pedek tangkil. Singgih nawegang titiang pamekas ring Jero Bendésa. Kawéntenan titiang rauh pedek tangkil ring galah mangkin puniki. Ngaturang lingga tangan. Nénten ja wénten tios wantah titiang kautus makta makadi swala patra lingga tangan Ida Anak Agung. Apang ledang bapa nrima. Sapunapi antuk Jero Bendésa mangdané sida nampén nrima kawéntenan swala patra. Nika bapa. gesi. Inggih puput wantah kadi asapunika kawéntenan titiang dados duta makta swala patrané puniki, né mangkin kapidurus cingak-cingak dumun jero bendésa. Manyerah bendésa lanang manampénin. Disasampuné prasida kasukserah ngeninin indik kawéntenan swala patra. Sampun ngraris prasida katampén kalungsur olih I Jero Bendésa.